Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out conoce un gran honor tin hunto cu nos nos amigo Will Erasmus, kende awe nos lo bay papia di Fitville cu lo tuma lugar den luna di october. Por cierto, un evento cu ta creciendo y ta sumamente interesante aki na Aruba. Laga nos bay pa Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu señor Will Erasmus. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku señor Will Erasmus. Will, Fayetteville 2024. Kua ta e sede di di Fayetteville 2024 aña aki? Esun Fayetteville Caribbean Championship. Korekto. Awor aki e main location lo ta Mariniers Kazerne. Nan ta nan tin pari aña ta yudando nos kaba ki evento i ya. E aña aki tambe nan a join e e team anto pone nan lugar den disponibel pa nos por organisa esaki. Awor e reaccionnan con e ta bayendo? Ya, e reaccionnan ta bayendo bon. Esaki ta un evento cu hopi hende ta tur aña ta look forward pa pa participa den djele. E ta hopi trabou pa organisa, ta un evento grandi, hopi participante, e semper tin su challengesnan, pero ya, e aña aki no ta diferente. Pero nos ta bezig ku bon planifikashon pa nos pone un bon evento riba pia atrobe. Wak, e Fayetteville Caribbean Championship ta kuantu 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 hende djafó bo ta expect? Wèl, ya kaba nos tin teamnan di Colombia, Surinam, Merka, Kòrsou, posiblemente Boneiru ku a registrá kaba pa partisipá. Ke men esei tur aña nos tin nos gruponan ku ta bin, ke men aña aki no ta diferente. E ya, e aña aki nos tin un nos tin un ta un cap si riba e partisipashon, ke men manera e e yega e kantidat ei nos a ser'el pa no bira dimas. Ke men djeinan ora nos sera nos por tin un idea mas mas sigur di kuantu e partisipantenan di afó ta. Kiko ta e wak? Mi sa ku ta un di e eksigensianan ta pa e atleta sigur ta hopi disiplina, hopi kondishon pasobra Bo ta yega zomaar bay participa na un Fayetteville Competition. Corectamente, corectamente. Ya, tur atleta ta bezig ta train practicamente henter e aña. Tin mas competencia hopi hopi great den den region cu nan por participa den djele. Anteor esaki ta bira un coco ta cay den nan schema, anto nan ta keda practica p'e, pero e e e training y dependiendo di e categoria cu bo ta participa den djele, e nivo ta subi. Peso no ta subi, resistencia mester mas halto y asina ta keda bay. Kimen no, e atleta mester ta hopi bon prepara. Doesn't matter cua categoria bo kies, semper ta bay tin por ehempel scale por ta mas condicionamento, bo mester tin hopi bon condicion pa bo participa den esey. RX, bo mester tin hopi mas forsa pa bo participa den djele. Kimen y ya, y nan e atletanan ta prepara nan mes pa por compete. Cuanto categoria tin den Fayetteville? Nos tin tres categoria cu nos ta, ya, aña pasa nos ta tin dos so, pero door di peticion di e publico pa nos bin cu otro categoria nos a dicidi bin cu bin e cu e scaled, pero nos tin scaled, intermediate y RX. Normalmente ta teamnan di dos, pero mirando e acogida y e cantidad di participante y atletanan cu tin pa participa, nos a dicidi e aña aki pa hacia tres den un team, caminda cu e ta bay ta conforma di dos hende homber y un hende muher. Nan ta forma e team pa por competi. Awor wak tres, un hende homber, dos hende homber, un hende muher. Tur tres mester tin mesun nivel pa nan participa? Korektamente, pero den kada nivel tambe tin diferensia. Anto esei ta nos ta hinka den e planifikashon, den e programa, den e planning di e kompetensia. Ku por ehèmpel si bo kis pa kategoria RX, e hòmber ku e muhé nan mester tin mesun nivou, pero den e mesun nivou ei tambe tin no diferensia den kondishon, esei mester meskos, di skill mester meskos, pero den di forsa si. Tin un diferencia chikito den e parti ei di e weightlifting cu powerlifting. Den cada categoria tin diferencia? Si, den cada categoria tin diferencia. E por diferencia den, e ta diferencia den peso, e ta diferencia den distancia, e ta diferencia den e capacidad tambe, skills. Anto ora esei ta bay dicta den cua categoria nan ta inscribi pa participa. Con bos ta bay controla esei? Wel, esei nos tin el semper nos ta manda e movement standards nan, nos ta manda e movement standards pa pa ku e kategoria. Anto nos tin kompetensia den region ku ta tuma lugá, mara wikènt ku a pasa tambe ta di un kompetensia. Anto einan nos ta wak ken ken e partisipantenan i den kua kompetensia i kua kategoria nan ta partisipá den djele. Ora nan e registrá nos sa kaba mas o ménos unda e hende personanan aki ta i unda nan ta kompetiendo. I esei nos ta laga e gymnan tambe ku ta partisipá pa mantené esaki. Pasobra e aña aki ta e promé biaha ku nos no ta bai tin un kualifikatoria. Normalmente nos tin kualifikatoria pa evento, pero e aña aki nos no ta bai tinele. Pero e ora tur e gymnan ta hasi nan bèst pa manda e hendenan den e kategorianan korekto. Wow, televidente, laga nos bai pa time out kortiko sigui lei ku nos bèk nos tin mas ku Will Erasmus di Fayetteville Caribbean Championship ku lo tuma lugá aki na Aruba. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos, huntu ku señor Will Erasmus di Fayetteville Caribbean Championship. Will, ora ku hendenan inskribí, nan ta inskribí di biaha pa un kategoria, un di e tresnan. Korekto. Awor, kon boso ta kontrolá esei? Korekto. Manera ku mi a kaba menshoná anteriormente, nos ta nos ta expect e gymnan ta e gymnan ku ta partisipá ku nan atletanan ta hinka e atletanan ki den e kategorianan korekto. I mas ku klaro e atletanan ki kaba ta partisipando den diferente kompetensianan ku tin lokal, kualifikatorio ku tin pa eventonan internashonal, anto dje nos ta vòlg e atletanan ki tambe ku nos sa mas o ménos kaba unda nan ta bohor. Pero e ya, e workoutnan tambe ta bai, e workoutnan ta bai dikta souiso e atleta unda e ta e ta suppose di ta. Ke men esei tambe nos ta zorg pa nos traha e programa di un manera ku ta bai zorg pa tur kos kòrda nètjes. I atletanan ku ta bin djafó? Atletanan ku ta bin djafó tambe. Esei por ta e kaso ku bo bo bisa bo bo bisa ku hopi biaha den e kompetensianan di CrossFit e atletanan mes ta zorg pa nan mes registrá den den e kategoria ku nan ta hor. Ke men e ta kana nètjes, no tin no ta bai tin problema ku esei. Kiko ta lo mas notable ku bo ta weten, ku bo ta mira den e atletanan ku ta ehersé Fayetteville? Wèl, e kos di mas notable ta nan dedikashon, no? Nan ta prepará hopi bon, nan ta wak e evento ku ya, nan ta nan ta un evento hopi esperá, ke men nan ta train hopi bon mes pa partisipá, ke men semper ta wak ku ta pasa durante ful e aña preparando pa e kompetensia. Dus exigencianan ta subi ora ei? Exigencianan semper, den e deporte aki exigencianan semper ta subi. Un dies aña pasá, un sinku aña pasá, konan ku ta den un kategoria, awor aki bo ta wak por ehèmpel ta den e RX, pero awor aki e pesonan a subi, e resistencia, skill level a subi. Ke men esei bo ta wak tambe den e tipo di training ku nos ta hasi na gymnan aki na Aruba tambe. Ku bo ta wak ku kosnan ku antes tabata difísil, awor aki na dor di tantu práktika i e coachesnan sa mas tambe, e kosnan a kuminsá bira mas sensiyo. Anto e ora nos ta bin ku otro skillnan, otro tipo di kosnan pa hinka den dje tambe. Ku kuantu team Aruba ta partisipá? Awor aki fo'i kabes mi no sa kuantu team nos tin ta registrá kaba, pero ku mi sa ku tur gym ta bezig ku trahando riba nan teamnan. Mi sa ku tin por ta un ocho òf ta dies team di Aruba ku a registrá kaba. Pero asina mi por menshoná ku por tin un dies mas tambe ku ta bezig ta formando e teamnan pa nan por kaba di registrá. E registrashon a start poko dia ei i e ta bai te ku sinku di yüli, ke men ta bai te i pa kategoria nos tin djes djes lugá pa kategoria so. Dikon? Nos ke kèp e, pasobra mas katego mas partisipashon, mas hende bo mester. E e organisashon di e deporte aki ta hopi difísil, pasobra bo mester hopi hurado, bo mester Hopi judge, bo mester hopi voluntario. Ken pa un evento asina caba ta papiando di 40 pa 60 voluntario cu bo mester djis pa e parti hurado cu equipments. E huesnan mester ta califica tambe. Esey tambe ta hopi importante, ke mas atleta bo tin participando, bo mester mas hues clasifica cu bon training y pa por haci e tarea bon, no? Wak, mi ta mi ta imaginá mi pasobra e ta kresiendo na Aruba. Si mi ta skuchá bo bon, e ta kresiendo basta bon na Aruba. Sigur ku si. Esei ta nifiká ku téknikamente nos ta bon prepará aki na Aruba. Ke añanan, si, nos tin un par di atleta ku ta hopi bon prepará. Nos tin un, siguramente un atleta yòn awor aki ta biniendo hopi bon. E aña aki mes e federashon Functional Fitness Federation ta mandando e atleta aki partisipá den Worlds na Hongarije. E ta bai na Hongarije bai kompetí. Su nomber? Su nomber? Zaina Maduro. Ah, ok. Zaina Maduro. Ke men para, e parti importante di esaki ta tambe ku aña pasá tambe nos a hiba un team den Worlds na Canada. Nos a partisipá hopi bon, nos a haya bon resultado. Pero esei ta bira e fruto tambe ke Fayetteville Organisando Fayetteville nos a logra haya algun fondo pa asina nos por yuda e atletan ki bai afó, no? Ke men, i p'esei e partisipashon, p'esei e organisashon di evento aki ta yuda hopi ku nos por haya e fondonan aki pa nos por yuda e timnan bai kompetí òf un atleta e aña aki nos ta logra nos tin manda un so, normalmente nos ta proba manda dos tres, pero e aña aki nos tin manda un atleta so, usa ful e fondo pa yuda e atleta aki bai. Boso tin tur kos di kada atleta registrá? Nos nan aktuashonnan? Nos Nos tin basta kos di basta atleta registrá. Ya, e ta e ta un e ta un trabou basta grandi, pero di tur aña nos ta purba haya informashon di atletanan aki. Pues esaki tambe nos us'é pa Premio Excelencia. Anto e ora nos tin un un file di atletanan aki unda nan a kompetí, kiko ta e e nivou ku nan a hala den e kompetensia, e posishon ku nan a saka. Kimen nos tin nos tin eseinan bon wardá. E mucha muhé ku gana último, mi ta kòrda su nan fin mi kabes ora ki nan. E ta bai e ta bai ta partisipando? Ta gana e aña pasá. Sí, e ta bai ta participando. Wow, si ke men e competencia bira un tiki mas heavy awor ei. Sí, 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 no, nos tin bon, nos tin bon atletanan ei aki ta pa i i nan ta bezig ta train hopi bon ke men e competencia ta bai ta unu hopi hopi nice pa pa presencia. I nos ta bezig ku un par di kos mas ke men pero mi ta kere mas despues lo mi trese esaki nan padilanti pero un par di sorpresa tambe por aki nos por logra extra den den e competencia aki. Tremendo, tremendo. Televidente from the horse's mouth. E homber aki ta bo tende papia, e ta puro Fayetteville. E ta i nan trabou sigur sigur ta di aprecia i nan elabora si bon tambe pasobra ku mira e desaroyo ku tin na Aruba, tin hopi atleta ku ta partisipando den esaki i nos ta spera solamente bon resultado. Will, thank you very much. Bo ta haciendo un tremendo trabou. Keep it up, ruman, pasobra cu Aruba mester dje. Thank you.